Дела реза хуьлда хьуна. ЧӀогӀа самукъадаьккхи. Дела реза хуьлда. Иштта марша догӀийла, кхел чу баьхкинарш, шадерш марша догӀийла, суьйре ялахь, де далахь, дика хуьлда шу. Марша вогӀийла, марша вогӀийла. Цкъа шуна ца товш до, ца дийца хьожур ву со, тӀаккха и ас дуьйцуш дерг шайна ца товш далахь а, аша мегар дац, собар делахь аьлча, дац, саца а гӀертар ву со иштта цхьа илленца, вуьшта дуьненан хӀуманца иштта цхьа дуккха хӀумаш кхоллало. Хьалха а дийцина хир ду, селхана дийцина а хир ду, делахь иштта цхьа хаза а долуш долу хӀума. Бехк ма биллахь, цхьа настораживающее предупреждение я, цундела хӀинца шавег напряжение, а вон расслабь нас. ХӀа, иштта цхьа вайна массаьргахь товш дерг дийца хьожур ву со, нагахь санна иштта товш дацахь, аьлчахьана дац, всё равно сацам лур вац со, и ца товш далахь, сайн нохчийн хӀума дийца хьожур ву со, и сайн нохчийн хӀуманна тӀе веана ву со, и тӀевеача гуттара а юьхькӀам хилла суна иза хӀуманна тӀехь, ткъа иштта дийца хьожур ву со иза. Сибрера цӀа даьхки, цӀа баьхки вай шаберш а, Сибрера цӀа баьхкича, тӀаккха и муьжгаш керта дуьтуш дац вай, жуьгташ юьхькӀам би вайна хӀуманна тӀехь. ТӀаккха гӀазкхаш, суьйлаш, муьжгаш, массара а иштта дӀакхуьйсуш, хьакхуьйсуш ду вай. ТӀаккха делахь, со хӀинца 66-й год яр ву. ТӀаккха сол баккхийнаш бу, хьалха бевлла йирш, эцу хенахь бен вина вац со, ну, делахь, цара лелийна хӀума девза суна. Ткъа иштта вешан керташ нисъе дуьйлало вай, вешан керташка даха дуьйлало вай. Иза керташка даха дуьйладелча, тӀаккха и цхьа бежана дехьа-сехьа ца далийта олий, зӀене керташ йо вай. ТӀаккха хи тӀе боьдуш болу, татол тӀе боьдуш болу некъаш нисбо вай. ТӀаккха кагделла доьгӀна долу дичча хӀума а нисдо вай. Эца суьйлеш, муьжгеш, охьакхиссина йолу кхеллеш дӀайогӀу вай, ягайо вай уьш, иштта цхьа цӀано я дуьйлало-кх вай, Сибрера цӀа даьхкина вай. Иштта и цӀано еш долуш а, и вай мохк а, и вай дичча а хазахета, самукъадолу эца мохкий, эца диччий, тӀаккха эца охьадогӀуш долу татошший, хишший самукъадолу, шайн тӀалам беш вай цӀа даьхкина. Ткъа иштта вешан керташ а еш а, хьадогӀуш ду вай жим-жима адамаш хила гӀерташ, дуьненан рицкъа Делан керахь ду бохуш. Цхьаьнгге хӀума къуьйсуш дац вай, ваьш тӀехь йина йолу харцонаш цхьаьнгге кхийдош дац вай. Цхьанне муьста дош олуш дац вай. И ваьшна хила йолу халонаш а цхьаьнгге кхийдош дац вай. Ткъа иштта хьадогӀуш долуш а юьхькӀам хуьлу вайна. Дала юьхькӀам бо вайна. Эца юьхькӀам бичи, мичча дахчи а вешан нохчий дуй а хууш, нохчаллий тӀехь а юьхькӀам хир буй а хууш, даккхий а деш а, аренца а лелаш, я институт елахь, университет елахь, я шабашка елахь, я кхиниг далахь, муьлххачу махка дӀадахчи, эца Казахстанехь вай арадаьхначу хенахь, Киргизи, Казахстан, цкигашкахула гергарлонаш дисина вай, хӀунда дисина вай? Ваьш лела хуий хууш, гайтина вай, адамалле царна гайтина вай царна. И шадерг гайта а гайтина, тӀаккха и кхидӀа а гергарлонаш дисина-кх вай, шича мехча а виси вай цигахь, Киргизехь а виси вай, Казахстанехь а виси вай, Сибрехь эр ду-кх вай. Цигахь гергара нах бу вай, тӀаккха тӀедаха меттиг ю вай, хьадахка меттиг ю вай, иштта цхьа, иза коммунисташ балахь, цаьрца а кхин хӀумма къийса а ца къуьйсуш, цара шайн молланаш дӀахӀиттош болу и молланаш а, делахь уьш иштта нийса ма бацара, и молланаш а вайга бохуш ма бацара бохуш, цаьрца къийсамаш беш а дац вай. Вешан паргӀат а, и цӀа баьхкина, Сибрера цӀа баьхкина, и нах баккхий беш а, тӀаккха и шайн мохк а восстановить бан бохуш а, порядок еш, юха повториться до ас, охьадоьжна долу дитт делахь, мусор елахь, яга а еш, вешан заьӀий керташ еш, бежана дехьа-сехьа ца далийта. ТӀаккха и ков хӀума а нисдан гӀерташ. ТӀаккха йоӀ маре яха хене яьлча, цунна иштта цхьа шабашке доьлхий, цунна иштта деши хӀума оьций, нанна пухо бой оьций. Иштта хьадогӀуш хуьлу-кх вай. Иштта хьадогӀуш хенахь, эцу юккъе хьалакхуьуш ву-кх со. Эцу хӀуманна юккъе хьалакхуьуш ву со. И шадерг гуш ду суна. ТӀаккха со санна болчарна дуккха нахана гуш ду иза. ТӀаккха и дийцар нисло-кх сан иза. ТӀаккха и муьлххачу керта вахча а дац, цхьаьнгге а хӀара хьан керта юй, важа керта юй аьлла, хӀумма а дац, цигахь къастийна а дац. Массера бохург санна кертахь куьркаш ю дӀахӀиттийна. Йоцуш хьаьъш а ю, деш хьокхамаш а ду, еш тоьпаш ю. ТӀаккха и лахьан бутт тӀекхаьчча, кечдеш жижигаш ду, дакъош юьхьаш ду. ТӀаккха иштта цхьа хаза ду-кх, цхьа мерза ду-кх, иштта эцу хӀуманна тӀехь, иштта эцу хенахь, жима волчу хенахь, иштта думи мохь алара соьх. ХӀунда алара, и цхьа естина хӀума юуш а вара со, тӀера а вара со, могушалла ледара яцарх сан тахана а яц цхьа дика. ТӀаккха иштта хьавогӀуш волуш шу, и шадолу хазалла гуш а дац, иштта тӀаккха. Тхуна кегийчу нахана эцу хенахь хьалакхуьуш долу, тхуна иштта локхуш ю зурма. Тайп-тайпана иллийнаш ду далош. ДӀахьовсийша малхбалехьа бохуш дац, тхайн дегӀе зуза а оьхуш. Тхайн нахана тӀехь йина йолу гӀийлонаш хаьа тхуна, йовза а йевза тхуна и кегий долуш дац. Цара тхоьга и хьа ца дийцахь, шайна юккъехь дуьйцу царна тӀаккха, царна юккъе гӀерташ ду-кх тхо. И зударий гулбелча, и шайн хьокхамаш доцуш тоьпаш еш хенахь, цара эцу шайн куьрк гонахьа гулбелла, цара цигахь дуьйцу иза. Иштта гергарлонаш нисделлера вай. Атхар хӀорш бацара, бара. Цара иштта накъосталла дира вайна. ДӀо гуьмсар хӀорш бацара, бара. Цаьрца хьанна мел хаза гергарло нисделира вай. Цара шайн Сибрех юьйцу, дӀабоьхкина нах буьйцу, цаьрца хьанна ла а ле тхо. Кегий нах ду тхо. Цаьрца хьанна делла вала тхо. Ткъа иштта тхайн адамаллица хьанна хьадогӀу тхо. Ткъа 90-х годашка долу тхо, и 90-х годашка хенахь, девллачу хенахь, коммунисташ бу эцу хенахь, дац, парти вала лууш нохчий бу, дуккха армехь а, парти ваьлча дарж хир ду бохуш. ТӀаккха царах ца дашар хуьлу тхан вовшийн юккъехь, тхуна основной масси юккъехь. ТӀаккха молланашах иштта цхьа анекдоташ ду тхан дехна. Ца дашар нисло тхан цаьрца. Бакъ а долуш, тхайн нохчийн хӀума и чӀогӀа деза а хета тхуна. Цунах даша а деша тхо, хӀунда аьлча цуьнан хазаллий, дикаллий ган а го-кх тхуна. Ткъа иштта хьадогӀуш ду тхо, и СССР эр ду-кх иза, дуккха республикаш яра цу юкъа йогӀуш, шуна хуу хир ду иза. И СССР, и государство дац, эцу Сибрехара цӀа а даьхкина дац, уццул хала дохкуш долу тхо дац. Тхайн диналлах ца духуш, тхайн нохчаллах ца духуш, адамаллех ца духуш, и СССР хьайоккху оха. В каком смысле? Йоккху тхайн адамаллица, тхайн диналлица гойту-кх оха иза. Массо а нахана гойту эцу нах тхуна хӀан-хӀа ца олу цхьамме дас. Цхьамме председатело ца олу, я главный инженеро ца олу, я директор заводас ца олу, хӀан-хӀа. Тхо адамаш дуй а хууш, тхоьгахь адамаллий юй а хууш, тӀаккха и нисло-кх тхан иштта. И мел йолу, и СССР йолу, тхайн бух болуш, тхаьш нах дуй хоуьйту-кх оха. ТӀаккха иштта Ӏедал хийцадала а догӀий, тӀаккха 92-й годехь созыв хуьлий, кхидерг хуьлий, нохчий вовшах а кхетий, цара шайн государство кхуллу, уже Россия дӀаяьлла, галъяьлла, иза йоцуш ю иза, уьш восстанавливаться дан гӀерташ бохкуш бу. Эцу юккъехь вай нохчаша цхьа барт а хуьлий, вешан государство а хуьлу, вешан конституци а хуьлу. Дуккха жоьлгаш йогӀун юккъе делахь, вешан нохчаллий тӀехь чаккха а долий, эцу хӀуманна тӀехь юьхькӀам а болуш, и шина шарахь бен ца лаьттинехь и государство, хӀокху дуьненна а хоуьйту-кх вай, эцу СССР-ина хоуьйту-кх вай, иштта отдельно государство хилчи, юьхькӀам а болуш чекхдолу йиш юй, бесплатно бепиг ма ду, эца шортта хӀума а ма ю, цхьа а хьийзош ма вац, оьшучунна чудотта бензин ма ду, гӀийлачаьрга хьовсур болуш ма бу, баккхийчеран ларам беш ма бу. Эцу масийтта шарахь цхьа ши Халиф, мичахь ву? Молла жин даьлла чу. Цхьа сброс хилира. ХӀун дара? Жин даьлла, жин даьлла. Аль-Буракъ, латийна хьо? Халиф. Цхьа эшар яцара, ма леха дашар мох бохуш. И ю хьоьгахь? Яц, яц. Дуров как побежал, выпустили с Франции с ареста, сразу блокировать начал наши передачи. Телеграм. Зани, со на седьмом небе ву, Аль-Буракъ, хаттина ву. Зани ву со. Дала некъ тобай, Дала некъ тобай. Three, two, one. Шул ду массаьрга, чохь технический перерыв сухез. Марша вогӀу, ветеран. Маршалла, цхьа вистхуьлуш воцу дела, сан звук яц, цхьа вистхуьлуш воцу дела. Ах, чохь ведна, звук шу. Вахаро. Чу вахаро, микрофон кин, аьлдаш. Его никто не слышит. Со-м сайн дагахь де хӀума дуьйцуш вара со. А, сразу хорошо. Юкъара ваьлла хилча тера ду-кх со. Иштта, чохь баккхий болуш иштта дийцар, и массарна товш хир ду. Вуьйш вац, ветеран витала. Вахархой, ара а вале, юха чу вола, мос связь. Бал, хӀун ду хьо волчохь, хӀун ду дийца? Йо, соьга-м ца бара хьаьнга, дика ца хезна дела. Бар. А, бар. Бар. Сега, как? Ова. Дика ца хезна. Соьга бахьа, да, со волчу, да, волчу. Та юкъара юьлуш, юьлуш. Включить, да, включить, да. Ара а вале, юха чу волан хьалатуьйр ву. Полностью ара а вале. Вообще галели дуро, ара ма хеца. Телеграм. Лёха, чохь ву я? Лёха. Хаш цхьа вуй? Сам ву. Ву, ву, вуйш ву. Хеш ву, хеш ву. Что-то плохо. Дуро, ара ма ваьлла, сразу Telegram лар тӀе яьлла. Тюрьме, мел век ара. Дуро, юне, цхьа айн чу вал веза. Ганнибал, хӀинца вистхилла. Хезаш вуй? ХӀа, цара Telegram, хӀара WhatsApp ца мел делла, цхьа кхин номер яьккхинера аса, WhatsApp ца хуьлу нормально болх беш. О, дукха. ХӀун ду, хатта езарг могуш вуй массерий, хӀусамашкахь хӀун ду? Массо а дукха дика ду, ветеран, марша вогӀийла. Делахь хила, хӀара дика хилча, тӀаккха сингаттам кӀезиг хир бара, но хӀара сингаттам вайга дӀабер болуш бац, всё равно. ХӀара цхьа наха вайна хӀара сингаттам латтор болуш бу. Но уьш кхетча, тӀаккха вайна царна дика-м хир дара. Вай малара, хӀара вай ваьш латтош бу-кх хӀара сингаттам бац вайца дуй. Дера дукха ваьш латтош бу-кх хӀара. ЛадугӀур ду аса, дистхуьлуш хӀума де, юккъера юкъа вертар ву. Ветеран, ша верг, марша вогӀийла шу. Иштта, вай нохчийн хӀумах лаьцна, иштта хӀума дийца гӀерташ, иштта ца нислуш, хӀокху юкъара кхуьйсуш вара со, хӀокху юкъара вуьйш. ТӀаккха, всё равно сайн нислучу агӀор дийца лаара суна иза. Вистхила, вахар ву, марша вогӀийла, марша вогӀийла, хьо вистхила, шу нахаца хета хьо. Вистхила, хьа. Дера маршалла хила. Сибрехара цӀа даьхки, цӀа даьхкича иштта вешан хӀусамашка дуьтуш дац вай, со 66-й годера ву. Ну, делахь сайн и баккхийнаш вешан хӀусамашка буьтуш а бац уьш, уьш, жуьгтигаш а ца буьту, муьжгаш а ца буьту, кхинаш а хир бу. Ну, жуьгтигаша новкъарло ца йо вайна, эцу жуьгтигаша юьхькӀам бо вайна, кхечара вешан керта дуьтуш дац вай. Делахь, цаьрга и хеттарш кӀезиг а долуш, вешан хӀусамаш нисъеш ду вай, тӀаккха цара йитина йолу и мусорш яза а еш, вешан, ЧӀагӀо вай, тӀаккха иштта цхьа хӀумаш леладо-кх вай. И мусарш дӀа а йогӀу вай, зӀаьнийн керташ йо вай, бежана дехьа-сехьа далийта, тӀаккха татолаш цӀандо вай, тӀаккха и вешан бас хӀума цӀандо-кх вай. Ас иццехь кхидӀа а дуьйцур ду и Дала аьнна. Связь хеди меттиг цунна. Аракхуьссий. КӀентий, гечдар доьхуш ве. Иштта юкъара валар нисделира сан. ТӀаккха иштта цӀа а догӀий, СибрегӀара цӀа а догӀий, иштта цхьа вешан керт хӀума ниса а йо, я и вешан лаьмнаш а самукъадаьлла ду вай, дитташ самукъадаьлла ду вай, вешан мусар хӀума дӀа а йоккхуш, яга а еш, бошмаш цӀанна а еш, ирзонаш цӀанна а деш, хаза деш, то деш, дӀадуьйлало вай, тӀаккха дӀанисдала дезаш ду вай, тадала дезаш ду вай, тӀаккха эцу Россия арадовлар муха нисло вай иза? ДӀо Казахстанехь, Киргизехь, бухахь бисина гергара нах бу вай, шича мехча а ву вай, тӀаккха цигахь болу нахана вай довза а девза, вайх лаьцна хӀума а хаьа царна, вай адамалла а йовза царна. Иштта ара а довлий, шабашка эр ду-кх цунах. ТӀаккха шабашка ара а довлий, цигахь болу председательш хьалха, инженерш хьалха, тӀаккха директор заводаш балахь царна хьалха, вешан адамалла а лелош, тӀаккха вешан цӀа даьхкича, гуьйрина цӀа даьхкича, йиш ю вай, маре яхийта езаш, цунна деши хӀума оьцуш, вешан нанна пухо бой оьцуш. ТӀаккха иштта Ӏар-дахар талой нисдеш ду-кх вай. Хьалакхуьуш долу бераш а институте дахийтахь, я университете дахийтахь, уьш дӀабохуьйтуш. ТӀаккха вешан урамаш цӀандина дӀахӀиттийна ду вай, керташ хаза ю вай, даьхни доладелла вай, тӀаккха и вай татолаш цӀандина вай, шайла мусар дӀаяьккхина вай, ягийна вай, лишний йолу хӀумаш дӀаяьхна вай, иштта цхьа хаза ду вай, тӀаккха хӀора кертахь боху санна куьркаш ю вай дӀахӀиттийна. ТӀаккха цигахь еш тоьпаш ю, цигахь межигаш ду, цигахь хьокхамаш ду, и дум тоьххий, мохь тоьххий еш сискалш ю вай, тӀаккха лахьан бутт бу вай, гуьйренца цхьаьна жижигаш кечдо вай, юьхьаш дакъадо вай, иштта хьа даха а, Дела Далла хьалха муха хила деза а хууш, хӀокху дуьненна дӀа а гойтуш, хьадахкар нисло-кх вай. ДӀо Сибрех ара а дохий, эццехь уццул дайина халкъдина долу юха денло я адамаш хуьлий хьадоху-кх вай. ХӀокху дуьненна иштта дӀагойту-кх вай веш адамаш хилий, хаза дуй, дика дуй, Ӏар-дахар вон доций, лела хаий. ТӀаккха и вай лела хаара дика дуй хууш, вон доций хууш, вай студенташ балахь, уьш а хьекъалца буй хууш, тӀаккха юьхькӀам болуш, иза гӀазкхашна хьалха, муьжгашна хьалха, жуьгташна хьалха, юьхькӀам болуш хьадогӀу вай до 90-х годов, до 90-х годов и СССР мел йоккха хилла и хаьа шуна, оцу СССР-ехь мел волу председателийн, главный инженерийн, вукхун, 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 деканийн, университетехь массарна а девзаш ду вай, массара а юьхькӀам беш бу вай, вай дӀахӀиттинчохь а гӀарч олий чекхдолу вай. Хаза а долуш, мерза а долуш, борша а долуш. Вешан вара дас лелийна долу хӀуманна тӀе а хӀуьттий дац, и нохчалла бохуш долу, и адамалла бохуш долу хӀуманна тӀехь а, и хӀокху дуьненна дӀа а гойтуш, и СССР аьлчи, вайна дуьне дара-кх иза. Иза дуьненна хьалха дӀагойту-кх вай оцу СССР-ина веш адамаш дуй, вешан агӀо юй. ТӀаккха 90-х годаш дуьйлало. 90-х годаш дуьйладелчи Россия юха. ТӀаккха и шайн дуккха хӀума дӀа ца кхуьуш, кхидерг ларам беш, дукха болу кӀентий цӀа берзар нисло, нохчалла деза хӀума ду олий. ТӀаккха эццехь Ӏедал кхуллу вай Россияс кхолла а кхоллий. Ӏедал кхоллар совнах, тӀаккха вешан конституци, вешан нохчийн хӀуманна тӀехь кхуллу вай. Шина шарахь, кхаа шарахь ца лаьтта вай государство. Бесплатно бепиг луш. Муьлххачу стагана юьхькӀам болуш сагӀа а доккхуш дац, накъосталла а деш, лулахошна гайта а гойтуш, вешан государство хилча, веш мел паргӀат хир ду. Цхьанне луьйш а доцуш, цхьаьнгара хӀумма а дохуш доцуш, я вай правительствина луьйш доцуш, я государствона луьйш доцуш, цхьанне хӀуманна тӀехь вешан нохчалла дӀахьо вай эццехь. вешан первый тӀом болу, и ла а ца ло гӀазкхаша, вай царна боккха и тӀом. И баьккхинчу хенахь и тӀом а дац, и ша волу нохчий, наркоман валахь, алкаш елахь, синяк елахь, хӀунех динарг елахь, вайжа елахь, ша верг дац шайн нохчийн хӀуманна тӀе а хӀуьттур дац, гӀарч волу хӀокху дуьненна. ХӀокху дуьненна дӀагойту цара, СССР-ца гойту цара, хӀокху дуьненна гойту цара, шаьш кӀентий дуй, шаьш барт болуш дуй, шаьш адамаллах даккхийдеш дуй, шайн вара дас хьадеана долу хӀуманна тӀехь шаьш чекхдевр дуй, гойту цара, царна юьхькӀам хуьлу оцу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха и дӀабора и тӀом. И тӀом дӀабаьллачу хенахь, со ву цӀахь. Суна гина ду иза. Сан кӀетӀагӀулла дедда доьдуш долу жӀаьла ду тишделла доьдуш. Сан цициг ду тишделла. Сан керчаш ю тишъелла, шайга осколкех йоьттина. Сан ша долу цӀено дерг, беш ерг, шайга тиш ду. СибрегӀара цӀа веанча санна ду сан и керта. Ас юханехьа сан накъосташа, сан нохчаша, оха юханехьа тадан болло и. ХӀокхара шайн жамаӀаташ ю, хӀокхара шайн бусулба дин олий арабовлуш, хӀокхарах кӀентий хуьлу хӀокхарах. ХӀорш нах хуьлу, тхо и тӀом баккха а баьккхина, оцу СибрегӀара гӀарчӀ аьлла цӀа а даьхкина, хӀокху дуьненна дӀа а гайтина долу тхо, шуна хӀун яра олий дац тхо, ваха а кхуьссий, шайн шариӀаташий, мариӀаташий, жамаӀаташий олий дац. ХӀара кӀентий ара а бовлий, тхо уццул къахьегна долу оцу хӀуманна тӀехь тхох баша а ца бешаш, хӀара дуьне шайх даша а ца дошуьйтуш, бохка а лой, и шолгӀа тӀом чубоуьйту цара. Шайн мажош и шолгӀа тӀом баьллачу хенахь, хуьлий йисте, Гуьмсе йисте, хӀунех динче, Мартанчу, и мел долу хиш долчу ваха а кхуьссий, йовдий Европе дӀайоьлла и вараш, и сан къам Ӏадда а дуьтий. Уццул къахьегна долу, уццул балехь лелла долу. И тахана а хийцаделла хӀумма а дац цу тӀехь. Тахана а бу сан вежарий бойуш, тахана а бу сан берий, бераш ду цара дойуш дац. Аса нохчалла хӀумма яц бах цара. Ас бах, массаьрга бах ас дац. Массаьрга ладугӀу мел волчуьнга бах ас дац. Шуна мичахь гинера адамалла сан нохчашкахь санна? Шуна мичахь гинера сан нохчашкахь санна Делах тешар? Цхьанне а нах яц шу, борша яц шу, шайн хӀуманна тӀехь чекхдовлуш дацахь. Шух вешар волуш стаг а вац шуна. И гӀазкхий, шу дохкаделла долу и гӀазкхий шух бешар бац шуна никогда. И жуьгтий шух бешар бац шуна, муьжгий шух бешар бац шуна. Цхьаллиг цхьаъ вешар вац шух. Ас шуьгара жоп а доьхур ду шуна. Хан-зама хир ю шуна. Иштта дийцар дара сан. Гечдар доьху шуьга, нагахь санна цатам хиллехь. Сан нохчийн хӀума иштта хилла-кх. Дела реза хуьлда. Three, two, one. Ветеран, цхьа ала чуьра. Хьо аьллачун ала гӀерташ вара со. Цатам хиларна элира, хӀара массарна вай там хуьлийла дац бакъдерг олуш хилча. ХӀунда аьлча вай бохург ду, хӀара вай нохчаллин тӀе ма гӀерта бах вай. Вай и ала бакъо ю вай нохчий долу дела. Царна там бан хаьа, тӀе ма гӀерта бах, нохчалла Ӏаддита бах. Шайга ца лелалой Ӏаддита. Шоьга кхин лелае а ца бах. Шайга ца лелалой и признать де. Шайга нохчалла ца лелало, гӀиллакхаш ца деза. ХӀунда аьлча тхуна долу Ӏарбойн гӀиллакхаш деза, уьш противоречит, не противоречит бохуш. Если вы задумаетесь над этим, у вас встаёт этот вопрос, противоречит, дахь ца дахь бохуш, аша Ӏаддита. Нохчий ду ма баха бах вай, нохчалла тӀе ма гӀерта. Тхо нохчий ду, тхан хӀумаш тӀе ма гӀерта бах вай. Новкъа дара ца дара, цара шайн наӀахь новкъа а дора, вай цаьрга вон хӀума а ца бах, хӀара нохчалла Ӏаддита бах вай. Велли сан. Харц ца дуьй, ветеран, нийса боху. Дела реза хуьлда. Three, two, one. Сегодня я воспеть хочу, Кавказ, твою печаль, чтоб донести потомкам жестокость тех царей, кто шёл с войной штыком, горцев усмирял. В изгнанье путь, чужбина всех суровых дней. Греха таить перед Всевышним нам не надо, ведь дети мы её вселенной красоты. Судьбой предначертанной нам когда-то не тени мы, жемчужины, плоды. Земля Кавказа, море и каждый склон, и помнит каждый камень твой печальный стон. Стон сыновей, ушедших в чужбинный край, смерть в пути нашедших в пучине рай. У скал твоих, Кавказ, клянёмся мы, в объятиях вселенной красоты. И в клятве мы всегда тебе верны, клянутся вновь тебе твои сыны. И в клятве мы всегда тебе верны, клянутся вновь тебе твои сыны. Будь проклят тот, кто травит нас века. Сегодня здесь, а завтра там война. В крови детей и матерей, отцов земля. Кавказ в огне безвинных жертв, а чья вина? Абхаз, грузин, армян, азербайджан. Грешно делить, не вправе вы Кавказа стан. Грешно нам лить за землю кровь, нам всем позор. Иначе грош цена сынам Кавказских гор. Свобода нам нужна не для границ. Скорее б нам очистить дух и облик лиц, достоинство вернуть и снова честь. Сказать вселенной: есть мужчины, есть. У скал твоих, Кавказ, клянёмся мы, в объятиях вселенной красоты. И в клятве мы всегда тебе верны, клянутся вновь тебе твои сыны. Клянутся вновь тебе твои сыны. Клянутся вновь тебе твои сыны, Кавказ. Марша Ӏайла, Дела ю хаза эшар. Эца эшар царна дукха заниматься дора ас. Марша вогӀийла, Борз, марша вогӀийла. ХӀун деш ду, могуш дуй вай, хӀун ду дийцар? Кавказ бохуш, ай? Дера хӀун дуьйцур ду, Борз? Дехар ду-кх массо а нохчашка, шайн нохчалла дӀа ма тасахьара. Нехан Ӏадаташ тӀе ма лацахьара. Нехан дерг хьашт дацара вайна, вайниг хьалхататтахьара, нехан дерг хьалха ца тоттуш, и ду кхочохь дуьйцуш. Дела, хьайн нохчийн хӀума дӀа а теттина, кхечу къоман хӀума тӀелаца бан ца деза, хаа деза, хьанний кхечу къома а ма ца лоцу и хьан хӀума, ткъа нехан хӀума тӀе хӀунда лоцуш ду? И ду-кх, Борз, и ду-кх. И вай къам, и мича гуш ду, мича, в какую пропасть идут наши. Вайниг дӀатаьттина дац, и неханиг чутуьттуш, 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 таханлерчу дийнахь уже ши чойшан мара а ма эккха бах борз. Гуш дуй хьуна? ХӀинца хьо чу баьллачара, ой, ца ялийчхьана ма долу, вай гӀиллакхахь ма дац бахара, хӀинца дуккха а йоцуш. Уже хьажа интернет чу, уже Нохчийчохь дуьйцуш бу-кх, ши чойшан мара а ма эккха бах. Кхана Ӏуьйранна ши чойш яло мегар ду, эр ду. Кхетий хьо? ХӀинца вай мекхаш муха дӀадашийтина? Мекхаш дӀадашийтина, халаташ тӀедуьйгӀина, 3 метр мажош дӀахецна. Вайниг дӀа а тоттуш, неханиг цхьа миллиш чутуьттуш, чутуьттуш Ӏаш бу. Ши чемца, суна доцу, цхьана юьртахь Ӏийна болу хийла, цхьа гергара болуш нах ма хуьй, лулахь Ӏийна бу бохуш хийла мармал ялгӀа, гергара хеташ, как йиша, ваша санна хеташ, цхьа дага хӀума а доцуш, нохчий иштта бу. И цхьа, иза Ӏарби, и Ӏарби, иза гӀазкхаший дац и хӀума даже, оццул и пайда боцурш. Цунца и шаьш дуьйцуш нах и хӀумаш мегаш дай, дац и боху, и хӀума дийца дезий, баккхий нах бу коьртеш а, цунца и хӀумаш хӀунда леладо цара. Ялсамани бахалеш бу те. Эцу наха чӀогӀа муьйцу и ялсамани, жоьжахати тӀе, как будто эцу баха а бахана юхабаьхкина санна дац. ЧӀогӀа дуьйцу-кх цара и. Суна вац, эцу вахана стаг валахьара, и схьагайта. Баккъал хиллий хьо жоьжахати тӀехь я ялсаманехь? Цхьа а вац-кх цига вахана веана. Эцу хӀуманна ойла еш, даже мел дуккха хан вайса Дела, даима къуьйсуш ду и бусалба дин охьа ма хиъна, тхан дов долийла. ОьгӀазлонаш йохуш, и постоянно дов ду тхан, и цхьана тӀе догӀуш дац и. А кхин хӀума хӀо дуьненчул хӀума а дийца волахь, барт хуьлу тхан, и тхан вот хӀара иштта ду олий, дӀа а доьрзу. Я цхьа гӀенах гина, я велла хийла, нехан белла и гергара нах леш. Цхьа и гӀенах гина, хьан гергара стаг, хӀара бакъ ду шуна, я дац, я верийлаш хӀара ду шуна, важа ду шуна аьлла. Цхьа а ма, я га ца го и, цхьа иштта да пустую хьадогӀуш ду уьш. КӀентий, и цхьа, муха эр ду, вай дайшна баккхийчарна хаа а хаьара и хӀума, уьш цхьа мел а интеллект хӀума развитый бара уьш. Но хӀуманна тӀаьхьакхуьуш бара-кх уьш. Церан Ӏилма тахана уьш цхьа дийца даьккхича а дац, тахана тӀаьхьа ца кхуьу-кх вай церан Ӏилманна дац. Ну, бакъ ду, цара вайна хьакховдийнарг дац, ялсаманехь шен хӀуманна тӀехӀоьттина, шен хӀуманна тӀехь адамаллица чекхволуш верг ялсаманехь оьшур воций, я Далла оьшуш воций, иза-м хаийтина вайна. Цхьана а меттехь оьшуш вац-кх иза, я оьшур вац иза, я эшна а вац. Йиша-вашийна а оьшуш вац, и шича-маьхчийна а оьшуш вац, и шен хӀуманна тӀехь и чекхволуш вацахь. Адамалла эр ду цунах, нохчалла ду-кх иза, дац. ХӀинца тахана вай вешан нохчийн мотт буьйцуш ду вай, мила, вешан нохчийн хӀуманна тӀехь вай лаьтташ ца хилча, мила ваьшша вайх? Тахана гуш дац вайна вайх, цхьа а ца веший. Я Ӏарбой ца беша вайх, я гӀазкхий ца беша вайх, я муьжгий ца беша, я жуьгтий ца беша. Цхьа а веший вай? Дера ца веший. Ну, эца ялсаманехь я жижигӀат елахь, цигахь оьшур дуй вай цхьанний дена? А? Далла оьшур ду вай? Дера дац. Церан АллахӀана оьшур ду, а? Боьрша боцуш болу нах ялсаманехь. Бакъ дац иза. Со ца теша. Вай тхан вара да, шу вара да тешаш ца хилла эцу хӀуманах. ХӀунда ца хилла? Боьрша воцуш волу стаг цхьана а оьшуш воций хууш хилла царна. Уццул Ӏилма-м хилла цаьргахь. Иза-м хаьа суна. ТӀаккха вайна массарна а хаа деза-кх, и воцуш волу стаг шен хӀумах ларам беш воцуш волу, шен йиша-вашах вешаш воцуш волу, шен дай-нанах вешаш воцуш волу, цхьанний Делийна а оьшур вац-кх, я АллахӀана оьшур вац, я цхьанний а оьшур вац-кх иза, я эшша а вац-кх. И-м хаьа. Не, просто вахьа а хижина дац, телевидение эца вахьа а хижина. И муха эр ду, и къонахалла дӀаяьлла, массо а дин, массо а гӀиллакх, яхь, массо а хӀума дӀаяьлла-кх цара, и муха эр ду в открытую, шичийн мара ма эккхо? ХӀара мича гӀуш ду хӀара хӀума? И 2000-й годахь, и цхьа, цара мичара даьлла дара и. Духда, и олуш дара де йиши, де вешичун хьакхадерш ламаз ца ду алара, де йиши йоӀ хьакхавелча ламаз ду олуш. И хезира цунна, войла цунца, и цхьа потихоньку, и цхьа дуьйцуш, и дӀадолош хилла ду и цайна и. И дин шайн лелийна мукъа а хьара йиш. Нах битац цара. Шаьш санна цу лай амал чу бохку гӀарча. Со-м гергарлонаш, бовзачарех ваьлла, ну, гергарлонаш хеда-хедана, и дин бахьана долуш. Цара бохучун къар ца велча, хьан чохь жин ду олу, кхин олу, иза цхьа муха эггара. Хьайн мнение хила йиш яц, цара охург дан деза-кх. Дера иштта цхьа соьга хаьттича, суна муха го иза? Со санна болу сан накъосташна, сан гергара нахана иштта го иза. И хаза а далахь, и борша а далахь, и адамаллица догӀуш а далахь, и хӀума тӀелаца хала дац-кх адамийн. Даций? И тӀаккха и ца хилча, тӀелаца бехаш дац, тӀаккха и цхьа чам боцуш хуьлу-кх иза, неприятно хуьлу-кх иза. ТӀелоцур дацара вай иза, и борша а далахь, и хаза а далахь, и товш а далахь, адамаллица догӀуш а далахь, тем более вай нохчашца догӀуш а далахь. Вай тӀелоцур дацара? ХӀа? Адамаллица догӀуш долу хӀума. ХӀинццалц тӀе а лаьцна схьадехкина нах дац вай? Дера лоцур дара. Тахана и хьагойтуш иштта дац иза. И далахьара, хӀан-хӀа бохуш дац, дӀатоьттур ма дацара вай. Соьга хаьттича дацара иза. Вай, и борша а далахь, и хаза а далахь, дика да, вай кхочур дацара. Кхеча перехватить уже вай тӀехь дитина, лелор бара уьш. Иза-м бакъ баха. И самое интересное, и пайхамарца, и даш биз бех ма била, и цунна пайхамарца зудчун, цунна оба йоккху, я воьдуш хилла ба, и рузбане, цунна ламаз духу сал, а хӀокху де шича вообще близкий ю даже, и нехан зуда яц им даже, до, цхьа нехан хьаяьлла, цунна хьакхавеза ламаз ду ба. В общем, чӀогӀа интересно. Иза данный момент тоху чохь дистхуьлуш ду вай, и вешан нохчийн хӀума мелла алсам девза-кх вайна и, церан хӀума, оцу Ӏарбошийн хӀума. Дац, и алсам девза-кх вайна иза. Хаа, хаа вайна иза. И оцу баккхийчара ца дийцар хир ду иза, оцу баккхийчеран бехк а хир бу оцу хӀуманна тӀехь. Ну, бакъ ду, хӀинца Пхьармато дуьйцуш хеза вайна вуьшта, дайшкахула хьадогӀуш дийцарш, и цхьа борша нахах лаьцна, къонах зударех лаьцна, дукха хӀумаш ду-кх вай, да, таханин дийца а долуш ду-кх вай, Дади юрт. Цхьаммо дийца а ца уьйш, иза Дади юьртахь хилларг, и цхьа, муха эр ду иза, суна воккхавен ца волу со, сан цӀийнан нах хиллара уьш дац. ТӀаккха и сан кертахьа йиши бераш, веши бераш, и йоӀарий цӀераш йолуш бу уьш, дац, цигахь хилла болу йоӀарий буй церан, цӀераш техкина бу уьш. И хӀума цхьа барт доцуш хилла дац-кх иза. Пайда боцуш хилла дац иза. Вайгахь хьанна тӀехь хилла вай доьхна, мичахь хилла вай оьхьаздевлла, хало хилла аьлла девлла вай, я вайн нах лулахош теш-бехк бинера аьлла чам боцчу девлла вай, я галдевлла вай адамах, мичахь доьхна вай, цхьанхьа меттехь доьхна ма дац вай, уццул хала, и Сибрех, и хан тӀеэцаш дац, юха цигара цӀа даьхкича вешан хӀусамаш чу а ца дуьтучу хенахь доьхна ма дац вай вешан адамаллах. Гайта а ма гайтина вай иза. ТӀаккха и тӀемаш дӀахьуш хенахь а ма гайтина вай вешан адамаллах доьхна доций, догӀур доций, а тахана иштта дацара, лаарх, и Пхьармац ма дийццара дац, и нохчийн кӀентий, и говр тӀехьа леччина, до эца Ермоловс дац, устный, делла закон хилла цигахь, дац? Говран тӀехьа лачкъа шу, Нохчийчу топ тухур яц шуна. Иза говран тӀехьа волахь тухуш ца хилла-кх вай, дешаш ца хилла-кх вай оцу хӀуманах. И говр еза хеташ хилла вайна, бойх доцу хӀумаш. Вай цӀа лелийна а дацара, вайгахь товш хилла а дацара, уьш а дац. И как будто дац, вай цхьа нах ца хилча санна, уццул и хӀумаш ган а ца гинаш санна, хӀинца соьга хаьттича дац, нагахь санна Делах тешаш нах балахь дац, и нохчий санна бан а бац хӀокху дуьнен чохь, хилла а бац. Я хир бу аьлча, со теша а ца теша. Иштта хьадогӀуш лаьтташехь дац, хьайн къам бехдеш хилча, новкъа доху хьуна. Делахь доху. А хӀара хӀума ша дац, и меж кусокаш йина, мода а йина цунах дац, тхо европейский дац, Европехь придумать йина йолу хечеш, презерватив хечеш а йоьхна, хӀорш ара а йолу дац, йиъ ков, и мажош дац, баьхьабийраш санна, и мажош ваха а хетта, шайн девешин хьалха эхь ца хеташ дац, 20 шо кхаьчча а дац, и маж кусок йина, мода ю хӀара бохуш дац, а цуьнан деваш, ду хьо иза, и презерватив хечи а йоьхна, и мажа а йина дац, и мекх дӀа а деш дац. Иза презерватив хечи тӀехула и гай дӀа а хецна дац, йиъ ков баттина вир ша ма-дарра долу. Вай нохчашкахь маца хиллера. Иштта Ӏаьттина дуьйцу шуна, геч делаш. Абу ТӀулг ибн Нечётный. Марша вогӀийла, чӀогӀа дика ю и Абу ТӀулг ибн Нечётный. Марша вогӀийла, дийца ахь, хӀума дуйна кел. И сурт хаза ду цуьнан, Абу ТӀулг бохучун, чӀогӀа хаза сурт ду. Вахархос ма-аллара, всё равно и вай гӀиллакх. ГӀуллакх эхь ю. И цунна тӀехь чӀогӀа ду вай, цундела и хьахо ма деза вай операци деш. ХӀинца хӀокхара гӀиллакхаш дита аьлча, гӀиллакхашца яхь, юьхь дӀаер ма яй нохчий. Муха лелар ду вай? Вайна юкъехь муха даха деза вай? Кхечарна юкъехь муха лелар ву, суна хац муха лелар ву. Оцу цхьа тӀулган вахтиарх дӀанислур ду моьттуш делха. Пхи-оза ламаз а дина, цхьана тӀулган мича ю, хӀун ю, мила ю ца хууш волу вахтиарх гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дӀа а даьхна, муха вехар ву? Хац, со представлять ца до и. Дера ца ду-кх. ХӀинца хӀокхеран туьйранашка ладоьгӀча, хӀинца цхьа хьадис ахь дийцича, бакъдерг дац эр ду, кхеран важа хьадис а бакъдерг ду эр ду. ХӀинца цхьа хӀокхеран цхьа дуьйцуша, цхьа пайхамарс цхьа хи доцуш бара, тӀаккха цунна цхьа гӀуммах чохь, цо иштта ши куьг а хӀоьттина, эцу гӀуммах чу, эцу чуьра хи арадетташ, дӀаоьхуш, массара дӀамуьйлуш бохуш дац. Ну, гуш ма дуй, туьйранаш дуй. По жизни иштта и лелалуш хилча, цо хӀума хи дан оьшуш ма дац, массарна гуш хир ма дара юха. Вукханхьа вайна хеза, тӀулгаш хьоькхуш вара, тӀулгаш дехьуьйтуш вара шена аьлла дац. ХӀокхахь ницкъ болуш вара и хӀумма, и дӀа ца долуш. Вукханхьа и ницкъ болуш вара, устагӀа бийчи, устагӀа мел биъчи, и тӀаьхьахӀиттинчара тӀеоьхуш бууш дӀа ца болуш бохуш. И туьйранаш ду динехь дуьйцуш. Эцу туьйранашка нах хаза а хеташ ладугӀу. Ва эхь ма дуй. И бусулбалла лору кхара. Ша эцу туьйранех тешна, ша бусулба стаг ву аьлла. Ас со ца теша бахи эцу туьйране, тӀаккха со бусулба вац, тӀаккха нохчи а вац со. Со нохчи ву, хӀунда аьлча эцу Ӏарбойн туьйранашех ца теша. Дела ву со нохчи. ХӀорш нохчи дӀа а елла, эцу туьйранашех теша а теша, эцу туьйранаш тӀехьа а хӀиттина, эцу тӀулгана вахьа а теша. И туьйранаш санна, и тӀулг ма бу иштта харц. И туьйранаш бакъ дац, и тӀулг иштта ма бу. Эцу туьйранех тасаделла цхьатерра ма бу и тӀулг, и туьйранаш, церан истори, и тӀулг меллиг цхьатерра питаш бу и. Цхьа а лард хӀума дац цигахь. ХӀокхахь хи тӀехь оьхуьйтуш вара, устагӀа мел бу, дӀа ца бу, вукханхьа шен тӀулг ба тӀе яхьа бохуш вара. ХӀинца и аьллера аьлча, хӀинца и сравнить дича бах, иза цхьаьна дохумаш ма дац. Дера дац. Со бусулба ву аьлла, суна-м эхь хета, ас эр дац, со бусулба ву цкъа а. Я хилла а вац со, хӀунда вац аьлча, и ламаз и ца хуу дела, и деш хилла сан, иза а ваьлла юра ас, Делла, хӀара Далла соьгара хӀара ю оьшу со вахте а ван. Кхин соьгара ала хӀума дац, соьгара кхин дика хӀума даккхалур долуш вац, вахь ца теӀийтарх. Соьга кхин дика хӀума дайталуш вац. Эцунна кхоллара аьлла, дера вац. Эхь ма ду, хӀара нохчаш, вообще действительно нохчаш доху хӀума ма дац хӀара. Эхь дуй? Эр хат, тамашийна хӀума ду-кх хӀара. Со бусулба хилла вац-кх, хӀунда аьлча со Делах тешаш хилла, хӀинца тешаш ву-кх. Но тӀулгана вахь теар, тӀулгана теар вац, тӀулг тӀе а вирзина дуй, 10 000 доллар эцна Ӏарби махка со гӀур вац, дера гӀур вац-кх, царна дӀадала. Эццал пайда боцуш вер вац. ХӀара дун духкуш йош ю-кх вайн, ца кхеташ болчеран къа ду. Хьекъал цхьатерра ма дац и массерий. Цхьа цу хӀуманна тӀехьа а ца кхуьу, иштта шайн проблемашкахь бу нах, и маьждиге оьхуш, эца хьехамаш ладоьгӀучара хазниг бен дуьйцуш дац, и хазниг бен дуьйцуш ца хилчара ма хаза ду аьлла хета царна. Цара и туьйранаш а детташ хаза дина, там тысячами книгаш ю церан яздина эца. И Варандо, Марандо бохуш эца Стамбулехь ю-кх иштта тӀехь и библиотекашна, и мел ду туьйранаш дӀа а яздина, цу тӀера туьйранаш дуьйцу цара. Действительно, хӀара дин ма хаза ду хӀара олу эца наха ладугӀу цунна. Церан и дуьйцуш хаза дац, и бидаш буй, и ца хаьа нахана. Къа ду эца нехан, дуй? Цара эца хьуьжаре лур дацара бер. Цо шен бер школехь дика доьшуьйтур дара. ХӀунда аьлча хьуьжарехь бер йо дӀаделча ах де хан йой цо. Ах де школехь дой, ах де хьуьжарехь дой. Цунах уже прилежный ученик, знающий ученик цунах хуьлийла дац, хӀунда аьлча эца хьуьжарехь со вош, цхьа спортзал ю аьлла, эца чохь вара-кх со. ХӀунда аьлча эца хьуьжарехь заданеш лой цара. И бер загрузить дой, цунга школехь ца доьшуьйту, и отставать до цо. И специально и хьуьжарш дӀайоьллуш, хӀара нохчийн къам дуй хӀокхунах, къам ца хилийта. ХӀара лелош хӀума ду, хӀара ас цӀахь вош дийцора, нах ца кхетара ас дуьйцучунах. Хала хуьлу хьуна, и муха олуш дуй? Глас вопиющего в пустыне олуш. И тӀехь дийцчи, хьо пустынехь вош санна ахь дуьйцучунга хьоьга ладугӀуш кхеташ стаг ца хилча, хала ма хуьлу хьуна. Хьо и дуьйцучул тӀаьхьа хьо тем более Ӏовдал вуй, гӀиллакх доцуш вуй, бусулба ваций, хьуна мел йолу цӀе кхуллу эца наха, дац? Хала ма ду хьуна хьайн нана юкъехь, дац? Хьуьжарш хӀунда йоьлли хууш ма ду, институташ и мусульманский хӀунда йоьллуш? Цундела результат налицо гуш ма ду вайн, цхьа а барт бац, цхьа а хӀума дац, повсеместный безграмотность ю. И туьйранаш Ӏамош Ӏаш бу до, седьмой векера туьйранаш вайн оьшуш ма дац, это всё прошедшее, прошедшая страница, перелистать дина тысячи раз, дӀаяьлла хӀума ю и. Хьекъале дахка мегар дара вай, вели со. Ма нийса элира, Дела реза хуьлда, ветеран. Просто дац суна, суна къа хета вай нохчашех, дац. И больной таг тӀаьхьа а хӀоьттина, цо цхьа туьйранаш дийцина, хьуна а дайна, и туьйранаш схьа а лаьцна дац, больной таг ма ву и. Эй, цара и шайхаш подтверждать деш ду эца интернет чохь, что действительно зим бер, ну, зуда санна ялийна цо, ишшо долу бер хьийзийна волу таг вуй, 11 зуда йолуш, цунна цо бохург деш. ДӀа муха лелар ву нормальный куьрций болх беш волу таг, ойла еш цхьа кӀезиг. Муха лелар ву иштта? Нохчий цхьа кӀезиг ойла еш цу хӀуманна. Цхьа а хада йиш уьш дац, цара и шай шайхаш дуьйцуш долу видеош ю, цара даже позволять деш ду, олуш хаза дацахь, кхо шо далахь, ши шо далахь, цхьа бутт балахь, яло мегаш ду бохуш. И хӀу Ӏовдал хӀума ду, и вообще боьха, цул боьха хӀума да ма дац хӀокху дуьнен чохь, нохчашна иштта хӀума жизни дагадогӀур ма дац. И хӀу ю цара юьйцург? Эхь ма ду и. Бакъам. Хьийсар хӀокху чохь дела а туьйхуш доккхуш дара-кх вай, и Костецкис и дуьйцуш и хӀумаш. Онанизм, хӀара и важий бохуш. Но цо Магомедера бен дуьйцийла яц. Магомед онанизм хьехаво я цхьа хӀума хьехаво йиш йолуш стаг ма вац, боьха хӀума юй, мегаш дуй, даций. Это, а вообще он никакого права не имеет. Такая тварь не имеет никакого права и хӀумаш дийца, эццал боьха хӀума юй. И зудаш тӀехь цо лелийна хӀумаш бац иза. Это то, что мы знаем, что они говорят. И мел ду ца хууш долу хӀумаш дуй цунна, и мел йолу и подробнош кега йолу, а вообще цхьа боьха хӀума хила ма ю озабоченный. И малар, и хедиш, и хӀунда аьлла, хӀара тӀе хӀунда валийна шена хӀара озабоченный зудаш тӀехь. ХӀара тӀехь ваьлла чӀогӀа вуй хууш, шена хӀара иштта цхьа зудаш тӀехь чӀогӀа волу стаг вуй, кхин коьрта хӀума а доцуш, цундела валийна ву хӀара тӀе. Выбор йоцуш хила ма яций, хӀара дундук ца ялар. ХӀара зудаш тӀехь кхин коьрта хӀума доцуш волу де, шена иштта цхьа могуш стаг веза дела, эцу хӀуманна дуй, хӀара коьртана, действительно, коьртана жима жов кхеттарг, эцу гӀуллакхана тӀехь чӀогӀа хуьлу бах. Цхьа кувалда кхетта, тоху жов кхетта ца Ӏаш, кувалда кхетта хир ю, меца ца йолуш, дундук юй. Ах, цундела хӀара тӀе ялийна цо. ХӀара и ялийна а вац, хӀара тӀеяхана хӀума ю цунна. ХӀара хӀумаш ах цхьана а агӀор тӀеяхана хӀума ю, зудчун тӀеяхана хӀума ю, цӀа лоруш хилла а дац. И цхьамма йоӀ бара-кх соьга, цо-м, ша юьгий бара соьга, юьгур ярий хьан? ТӀаккха цо бах, ну, гӀалах шен квартира ю цуьнан, масийтта туьканаш, хӀумаш ю-кх цуьнан. Цо бах иштта, шуна боьрша нах шаьш довза а ма ца дой, зудчун мел дика дойза, бах цо. Мел дика дойза хаьий зудчун шу? И шена тӀе ваха гӀерташ хуьлу бах, мел верг, я сом хӀума а юй хууш. ТӀаккха ша олу бах, ша йига гӀерташ ву йо, ахьа дай, шен нахана тӀе шайн нах бахкийта. ДӀадолу бах, тӀаккха. ТӀе ваха гӀерташ хуьлу бах, бух цхьа зуда хуьлу бах, тӀе ваха гӀерташ. Шена и нах ца хета, ас бах, тӀаккха. Дела, хьан дийцарехь боьрша стаг везар бохург ду, кхин хьан шена боьрша стаг везар шена, шен стаг хетар волуш стаг вуй. ТӀаккха куьг доцуш хилчий мегар варий бохург ду кхин яр. Куьг доцуш, ког боцуш хилчий мегар ма вара шена, боьрша характер долуш стаг волахьара. Бах цо. ТӀе бахка гӀерташ йолу и хӀумаш шеца, хӀара хӀума газа ю, тӀеяхана хилла ю цунна сом ду аьлла. ТӀе вахана хӀунар кхин хӀума бераш долуш, ехаш ю аьлла тӀе вахана. У него никакой принцип нету, и бахам буй, и тӀехь яьлла хӀума ю и. Цо и грабить деш, схьалеш гина хӀума ю и. Мародёр ю и. Цхьа принцип йолуш хӀума хилла яц, ша жимачо сом ду аьлла тӀе а яхана, шел йоккха зудчунна тӀе а вахана, бераш долуш яьлла хӀума ю и. Ша къанвелча, жима йоӀ ялийна хӀума ю и. КӀентан йоӀ ялийнарг ву и. Да, ваша, нана, мел верг вен вийна йоӀ ялийнарг ву и. Шен цхьаьнгга ши йоӀ яхийтинарг ву и. Шен гергарнаш балош бохуьйтуш лелла хӀума ю. Цхьа нохчашна тӀелаца хӀума дац, ас иштта хӀуманехь боьха хӀума ю эр ду. И боьха хӀума ю. Это Магомед бах ас. Ас цунна пайхамар эр дац, и боьха хӀума ю. Эцу гӀиллакхашца, гӀуллакхашца ца догӀу. ХӀара гӀиллакхаш, гӀуллакхаш нохчий долчо боьха хӀума ю эр ду цунна. Для кого-то он пророк, но суна и боьха хӀума ю. У меня принципы есть, сайн цхьа кхетам бу. Сан кхетамехь боьха хӀума ю и. Но цхьаболу нехан кхетам буй, царна и нормально ду, хӀунда аьлча церан иштта кхетам бу церан. Церан цхьа лахара уровень, цхьа лахара дуй, на самом низшем уровне, примитивный уровень бу церан, одноклеточный, простейший олу. Вот на этом уровне у них мышление. Царна и Магомед дика ву, этот образец для подражания, уьш цунах тарбала гӀерташ бу. И чӀогӀа стаг, вот цунах шу тарло, шу цӀа нах хир яц шуна. Хетий шу, тарло, ай, цо линнаг лело хьовса, шуьйхь цӀа нах хир яц шуна. Ну, хӀара нохчийн юкъе хӀара боьхалла яржо ма гӀерта. И цхьа эшар сих-сиха юкъа уьллуш хилча дика дара вай, я горжусь, что я чеченец всей душой, что родился и живу в Чечне родной бохуш, эшар, и что чеченец настоящий друг, вай эшар юкъа шу юьллуш хилча ду вер хаийта. Хетий шу, юккъера йила деза. Вайн Ӏарбой хӀара генара хӀума шоьш яц, хӀокху лагерехь гуш ю суна, хӀара Ӏарбой. И цхьа ши де хьалха дов даьлла чохь. Саццайнехь хӀума тоьхна хир яра аса, хӀара и афганча яра чохь. И цхьа меттахъяьлла йолу хӀума яц, тухур йолу. Чохь сигаьрка ма ийза, уьш де боьхалла лелаш ю уьш. ХӀара генара гуш бой, ахь хӀун баха ца, цо чохь цӀена лела аьлча, я цӀена лела ца, иза и афганча, Ӏарбой цхьатера хӀумаш ю уьш, хӀара товарищ юй. ХӀара соьца волу нохчи изза ву, цхьа цӀаналла, боьхалла йолуш хӀума хууш стаг вац. Со вацахьара хӀун дийр дара хаац цунна. Я хьуна уллехь я накъост ву аьлла а вац, цхьана йоманна а вац. Это хӀара нохчи буй. Это жима стаг ву, эцун хенах ас со бохуш делла вара со. ЧӀогӀа стаг ву ца бара, но сай хӀуманна чекхвала вара-кх со. Нехан коча со гӀиртина а вац эцу хенахь. Иштта ду хьуна, вели со. Ветеран, хӀинца иза дукха жима хир вац со, валла, 66-й год. Дика ца хезара со. Хьо дукха жима хир вац со, боху. Ну, со 56-й ду-кх, вайша примерно цхьана хенара хир ву, 56-й доьдуш. Я хьо воккхал там бу, я со воккхал там бу, йоккха разница хир яц вайшан юкъехь. Ме 56-й. ХӀинца цхьа баккхийчара, суна Ӏилма долуш нах а бара, уьш развитый нах а бара вай кертахь берш, ша берш иштта цхьа коммунисташ и терхье дерг, рузба дерг ца магуьйтучу хенахь вай кертахь деш дара иза, иштта цхьа хӀуманна тӀаьхьа а кхуьуш нах бара вай. ЦӀаллиг цӀа дийцина ма дац, аьлла ма дац, Мухьаммад-пайхамар иштта варий, иштта варий бохуш дац. Цунах лаьцна и борш доцу хӀумаш дийца а эхь хета хир дара царна, тӀаккха шайн берийн берашна хаийта а эхь хеташ хир бара-кх уьш, скорее всего. Ну, бакъ ду, молланаш, Царна лен магуьйтуш дара-кх тхуна. Тхо кегий дара, тхуна магийтара-кх и. ТӀаккха цхьа агӀо хилла хир ю-кх церан, цхьа Ӏилма хилла хир ду-кх церан. Ну, и цхьа факт ю-кх и. Иштта нисделла дара-кх и, суна гина-кх и иштта. Молланаш лен мегаш дара-кх. Вахархо, молло пичча хӀунда буттур бу хьуна аьлча, дика ахча ду и моллас доккхуш. Юьртан къеди, меди иш бу уьш, маьждиг чохь хьехам беш. Уьш хӀора дийнахь занятый бу. Стаг лечехь уьш бу, зуда ялийначехь уьш бу. Эца нахана сингаттам баьлчехь дӀадерзадо бохуш. Нахана самукъане ловзар далахь мел йолу меттехь цхьана шина хӀуманна юкъахь разборка елахь уьш дӀабуьгуш бу. Ӏедало луш ду царна ахча, Ӏедало машенаш луш ю царна. Ас ма аллара хьалхо, шу яра, гранч елира царна, иштта безий хила хир бац, но бесплатно йолу хьаэцна, хьаоьцу цара. Иш хиццац, вуно дика машенаш ю царна луш. Представьте, Ӏедало кхобуш бу уьш. ХӀинца тхан юьртара, допустим, эца молла, цунна дӀатийсина нах хьоьжуш болуш байнаш ю. Цунна хӀун до? КамАЗ юттиг а хьо цунна бесплатно долуш ду хьуна. Цхьамдаьхниг ду хьуна, кхечо хьо, юха хьо. Цунна мел йолу оьшург латтош ю-кх эца моллана. Цунна хӀунда латтайо хаьий хьуна? И хӀоттийна ван юьрта хьалха болчара эца хӀиттош ма бай и нах. Он зависимый человек. Цо и болх мел бо, цунна и мел йолу латтор йолуш ю. Наха зуда ялийча стаг велча ахча ло, цунна юха Ӏедал агӀор ахча ду, цунна зарплата. И стаг вац, боьха хӀума и. Цунна ша хӀун дуьйцу хаьа хьуна? Цул боьха хӀума яц цо, и бусулба дин даржош верг и ву хьуна, иштта вот и нах буй даржош берш, и боьха хӀумаш, вот и дин а иза ду хьуна. Цо хьуна а, суна а ма-дарра дин дуьйцур дац цунна. Кхетий, и боьха долу дела, ша боьха хӀума йолу дела, ас баккха зуда ялийча а 500 туьма хуьлу цунна, стаг велча а 500 туьма хуьлу цунна, хӀуъа лелийча а 500 туьма хуьлу цунна. Цара мел дукха ахча доккхуш, и товарищ яц. И дин даржош берш, уьш бу хьуна, и хьалхалера молланаш иштта хилла бу шуна, и дин иштта ду шуна, и Магомед иштта ду шуна. Цхьатерра и от начала до конца хьадогӀуш и боьхалла юй, хӀара нохчийн юкъехь хӀара яржо ярташ, хӀара хьакхарчий юй, нохчийн мош я яц. Нохчийн мотт хӀокхара кеста буьйцур болуш бац, хӀокхара ма аллара салам делча юха ва рахьмату ала, юха ва баракату ала, уьш деза ду, ахь деха мел ду бохуш, хӀара фатха яра хӀара газа. Ахь салам алейкум аьллачул тӀаьхьа тӀетоьхна мел долу деш хьо кхин ял хуьлу хьуна, мела хуьлу хьуна бохуш, хӀара гезари юха шина-кхаа минота и салам дуй, дӀа ца дерзош, и мела йоккху бохуш, хӀара товарищ, хӀара нохчийн юкъехь хӀара мотт ца буьйцуьйтуш ю, хӀара хьакхарчий юй. ХӀеташ хӀара хьакхарчий ю, хӀорш адамаш дац. ХӀета новкъа ду суна хӀара хӀума дош дуй. Со Ӏад Ӏийча хӀара хьакхарчий яц Ӏийр йолуш хӀара сан къоман тӀехь хӀокху лелош дерг новкъа ду суна. Со-м Ӏад Ӏийр вара. ХӀара хьакхарчий шайн ламазаш деш шу Ӏад Ӏахьара, со ма бохур дацара. Шу Ӏад ма ца Ӏа. До простой нахе ца баха цара, вайна юкъа хӀара идеологи лелош йолу товарищ юй, цаьрга дуьйцуш ас простой нахе ца баха. Ас къастош ду шуна. ХӀара дин ца дойуш нах ю, довза а дойуш, и боьхалла вайна юкъехь лелош йолу хьакхарчий юй, цаьрга баха ас. Ца хаьа, нахана дойуш дац цара. Царна ца довзуьйту хӀара. Цаьрга хӀума а ца баха. Дала мукъалахь, уьш ша цхьа вай ницкъаш варбелла, цхьа хӀума хийца а делла, дӀакхачадойла хир ю вай хӀара дош цаьрга. Дика-м хир дара цара ладугӀуш, но кхоьру уьш ладогӀа. ХӀунда аьлча ладоьгӀа, и тӀелаца деза хьан, кхоьру уьш. И выйти из тьмы дуй, серлонга арабовла кхоьру уьш, хӀиттаза догӀу эца. Тьма юкъехь Ӏийна дац, серло ю яц ца хаьа царна. Вели со. Маршалла ду шуьга массаьрга. Уьш бесплатно дац хьуна царна, муха боху хьуна, цара нехан цӀий дуй, и дӀалуш ду шайн къоман цӀий, синош дац нехан. ХӀинца селхана хезна суна, юьртан цӀе ца йоккху ас, кхин цхьаъ велла цӀа валийна юьртара аьлла дац, Украинехь. И нах Ӏеха беш царна ца хаьа дера, цара церан синош дӀалуш ду, вукхара царна и машинаш луш ю, хӀора 1000 машина цӀе лур воцчул кӀанта цуьнан са дӀалуш ду, дац цига вохуьйтина. Царна ца хаьа, шайга гӀазот ду аьлча, ду моьттуш бу уьш, и ца хаар ду и галдаьлларг. Иштта Ӏеха до цара, манипулировать деш адаман тӀехь дац. Сирехь мел белла вайна, Украинехь бу дӀакхелхаш дац, оццул жима къам юккъера. Цо и дуур ду хьуна, эхь ца хеташ, шен берашна а дааор ду, и рицкъ дац. Эца молло трёхэтажный цӀенош дийр ду хьуна, Мерседес машен хӀоьхкур ю хьуна, болх беш вац хьуна. Иштта Ӏеха боккху цара и нах дац. ХӀунда аьлча ладоьгӀучу нах. Фитнес-клуб яла гӀерташ вара кхин молла вац юьртахь. Фитнес-клуб юй, кхетий? Цунга латта лоцуьйту, цунга мел деза, фитнес-клуб яла гӀерташ йиллина, ца йиллина хаьа, цунна дагадогӀу цо. Фитнес-клуб, ХӀунда аьлча он хочет заниматься, хӀунда кара ахча ма татталли цунна. Цо фитнес вел хӀун сом долуш хилчахьана. Пич бац хьуна ас буьйцург. ХӀара йойш ма ю вайн, хӀара дин хьоьхуш ю, хӀара уьш ю. Ахь тӀехӀитташ ю, царна тӀехӀитташ мел ледара хила веза, эца боьха хӀуманна тӀехӀиттина, цунна тӀехьа а хӀоьттина, вахьа а те. Осала воккхуш ву цара, нохчий вуй? Камера хьайна, страна баша. Камера дӀа. Страна башен, камера дӀа. Лёха, чохь вуй хьо, дӀа хьа камера. Страна башен, хьайн камера дӀае. И вай цӀахь болу молланаш, и Саудехь болу молланаш, ерг цхьаъ ма яй, уьш дац, и цхьа молланаш юй. И бусалба стеган дог ца догӀу, каба догӀу дара ша бохуш, цигахь цӀий Ӏенош ду эца хьалха церан. ТӀехула бовлий, мерачухула догӀуш, лергачухула догӀуш ду. Юха бовда бой сиха догӀун. Да хьо нахана снимать ца дойту, хӀинца-м телефон запретить дина, хӀокхахь дерг ма алахьара аша бохуш, и хӀумаш дуьйцуш дац. Царна бен дӀа яц-кх. Суна ца хаьа цигара, цхьа хьавеана вац царна, иза каш чохь хӀун хир ду, муха хӀун хир ду, кхидӀа дерг суна сайгара дийца нийса хир дац. Ну, уьш боьха хӀумаш ма ю. Иштта нехан кегий, хӀинца и тхан юьртахь вийнарг жима стаг ву хьуна, кегий бераш дисна хьуна цунна. Иштта хӀумаш лелош ду-кх цара, доккха ду ойла йича. И шайн рицкъ муха даало те цаьрга йохуш шайн берашна? Иштта дуьсур ду моьттуш бу уьш. Церан тӀаьхьенна тӀедер ду уьш дерриге. Муха дер ду, муха дер дац, и суна ца хаьа, но дер ду, ма хаьа суна. Мер кӀел бай хьоьжуш бац и нах шайн дай. ХӀинца шайн гай йизчхьана, дочуниг велчий мегаш ду бохуш дац. Иштта ца хилча, цо бакъдерг олур ма дарий, цхьа жихӀад дац, цхьа хӀума яц. ЖихӀад да хьайн мохк тӀелеттачунна дуьхьал вала, оцу и догӀун жихӀад аьлла дуй. КхидӀа дерг хӀума дац цунна аьлла. Хьайн деша а доьшуш, хьайн болх беш, иштта хьайн мохк мелла хьалабаккха аьлла. ХӀинца ойла еш Ӏа со, делахь хӀинца и вайгара мохк хьабаьккхинехьара, представь дой хьайна, вай миччахь хилчий бен яц хьуна. Западехь, Востокехь бен дӀа яц, но хьан мохк ба бац-кх. ТӀаккха бара и боккха сингаттам. Оццул синош дӀалуш и мохк хьа ца баккхийта, а тахана вай миччахь дала цӀахь мохк ма бай хьан, лаьмнаш ду, латта ду, мелла и цхьа паргӀато хуьлахь. А хӀорш и вай нах, наоборот, кхечеран интересаш тӀехула, Путинан хилира, Бин Салманан хилира, церан тӀехула дац, вай бераш Ӏеха а деш, дӀаэхойчу бу-кх, шайнаг ма ца вогӀуьйтий цара, цхьаьнниг цхьамма. ТӀаккха и вайна хьежа вала вай бӀаьргаш чу, юха вай боьха хӀумаш ю ала а гӀерта тӀе догӀун, эхь ца хеташ шен боьха мотт беко. Иштта Ӏаш бу-кх и нах, да, суна, со сахьаш ца кхета, уьш хӀун ю, суна-м ца хаьа. Нахана хӀунда ца хаьа те олий хета суна-м дуй. Цхьаьнгга шен гума дан ма ца лой, адам меттахдаьлча, тӀаккха уже саца ма ца лой цаьрга, догӀма ма ца хуьлий, любой меттахь. Просто цхьа даржа а дина, цхьа гергарлонаш прям чуьра дуьйна дӀадогӀуш ма ду аса динно. И дӀа вайна тӀедиллина ду, суна хьалха хаа ма ца хаьара, йо, ШафиӀи. Оцу цигахь хьан догӀана, вообще пайда боцуш дерг хилла и тӀедиллина дац. Прям чохь дов догӀу-кх хьан зудчуьнца царний, куьйгах ца хууш пӀелг хьакхабелчий, ламаз карардаьлла, суна хезна и наха дуьйцуш, къаьхьа де шайца ма эццера бохуш. Айша, вай пайхамаро бохуш дац цара, иштта лелийна диъ мазхӀаб хилла, цуьнан мазхӀаб диканиг дара, цуьннаг саннаг даш ца леладайтина. Ай хӀунда ду, суьйлашкара хьан ду вайн? Вай нах суьйли болчий бодар Ӏамо хьалха-хьалха дуй, хӀинца мара дӀахьиллина, где-то 89-й, 90-й годехь, хӀинца дӀаэхбуьлбелла циге. Церан гӀиллакх дохьуш хьан богӀий, юха догӀана церан хӀумаш дуьйцу вайга. ТӀаккха ас сайнаш Ӏадитта дезаш хуьлу, хӀора бога деш хила веза со. Со уже эс тӀе кхаьчча, сан гӀуллакх дац, со реза вац бах, со тоьар ду шуна аьлла. Аша бога дира аса. ЦӀа цхьаьна вир доккхуш дӀахӀоттийра со, юха вукхуьнан. Со сайн корта бу, со санна волу стаг ву соьга дуьйцуш примерно. Цигара хьадеана цхьа малайка дуьйцуш ма дац соьга. Ара со санна волу стаг нехан бераш дуьйцуш ву. Ас ма дайийта боху бераш. ХӀокхо дӀахьежош бу. ГӀазот ду бохуш. ХӀинца суна велларг вевзаш ву, цуьнан да вовзара суна. Къа ду-кх оцу берашна, цаьрга хьовсур бац суна уьш. Иштта нах хӀаллакбеш бу-кх цара, дац. Шайна ахча хилчахьана дац, кхин бала болуш бац-кх уьш, дай. Массанхьа рицкъ делла дара уьш, ца бузу-кх уьш. Цхьана агӀор оцу кашо бузор боху уьш дона, Дала мукъалахь дац. Суна цхьа кхин хӀун эр ду царна, дай. Да, иштта, ахь дуьйцуш дерг харц а ма дац, бакъ а дийш дац, вон хӀума ма дац иза. Дан ма-дарра ду-кх ахь дуьйцуш дерг. ХӀинца тӀаккха, хӀинца тахана хаа деза-кх вайна хӀинца. Хьажал, и кӀант велла дӀавели, и цуьнан хӀусамнана елахь, цуьнан нана елахь, оьцу цара, капек ло, эцна нисдо цара. И бо дисина долу и доьзал бац, муха кхуьур бу я, муха хир ду я царна, и тӀехула дӀаду царна иза, дац. И доьзал бу бисина болу, шаьш эцна а бу, шай бу бах цара, и олу цара, и дац. И ду политический церан движение иза, дац. ТӀаккха цара эцу доьзал хӀинца первый тӀом дӀабаьлча дуккха а бо бераш дисира вай. Я шолгӀа тӀом болуш бо бераш дисира вай. И бераш а цара хьа а оьций, хьуна тахана хьалха дохуш ду цара, хьуна хьалха гойтуш ду цара. Царна тӀехула дӀаду иза, дац, уьш муха кхуьур бу я, да воцуш муха кхуьур бу я, гӀиллакхехь хир буй, баций я. Цара шайн система ю дӀахӀоттийна. И вайна гуш а ду иза, дац, и система дӀахӀоттийна ю. И тахана, и Дела, ялхам йоьлхур ю иза, нана а йоьлхур ю, зуда а йоьлхур ю. Ну, система дӀахӀоттийна, дац, и нанена ахча ло цара, зудчунна ахча ло цара, эццехь Ӏехал а ло я, шайн мебелш а оьций, шайн эццехь, эца бераш цхьацца хӀума а оьций, хӀа, нормально ду хӀара олий, хӀа. Кхана Ӏуьйре муха хир ю те? И бераш даккхий хилча хӀун хир ду те? Цаьрга хӀун нах хир бу те? Ойла а ца йо, эца зударша. ЮьхькӀам бац и, цхьанне а агӀо. Вайн тахана тӀеӀитталуш хӀумаш дац уьш. Вайн гуш хӀумаш дац уьш. Факт ма ю иза. Мича хьур ду вай? Дахьа меттиг яц иза. Ну, вай доьзал бу ала дац. Бац вай доьзал, дац. Шайн луъуче дӀа а бохуьйту цара, шайн луъучехь уьш бай а бойуьйту цара, шайн луъуче дац, хӀуъа а деш, дӀахьийжош бу и доьзал, дац. ТӀаккха шайн луъург дан а деш, уьш лелаш болу дац, шайн целый программаш, шайн целый институташ ара а яьккхина, болх беш нах ма бу уьш. А вай ду Ӏелуш дерш, вай ду уьш дохкалуш дерш. Вай ду вай вешан бераш дохка ма духку вай. Эца нанош духку, эца зудариш а бухку, шайн майраниш бухку цара. Эца нанош шайн кӀентий бухку. Кхана Ӏуьйранна вай Дела бохуш, дац, делха а доьлху вай. Маьхьарий хьоькху вай. Къематде а леладо вай. Вай ду уьш. Со ву, сайн бер духку шуьга, со ву. ХӀунда аьлча дац, иштта а далахь, иштта а далахь, дика ду, дӀагӀо олий, дац. Сайн кӀант дӀавохуьйту ас. Ша къематде ахча доккхур ду, хӀара а дийр ду, важа а дийр ду. Ца вахча ца волу со. И бахьана карадо цунна. Со ца вода, Ӏедал хӀу, хӀара дийр ду олу, аса Ӏедална воьхкинарг хьо ву-кх, хьан вац-кх, хьан ма вац и кӀант. Он не твой, шен луъучу дӀа а вохуьйту цаьрга, шен луъург даккха а доккху цара. А со ву, сан кӀант ву боху. Вац хьан и кӀант. Никто вац хьан. Европа ю. Иза Европехь а бераш ду вай хьалакхуьуш. Хьалакхуьуш долу уьш 18 шо кхаьччул тӀаьхьа вай олу-кх вай бераш ду уьш. Дац, цара кхиийна бу уьш. Цара рицкъ даийна царна. Цара школехь кхиийна уьш. Цара царна луш маршо ю. Цара луш ю царна свобода. Хьо вац царна хӀума делла. Хьо вац уьш хьалакхуьуш хилла царна хьанал рицкъ даийна вац хьо. Хьанал школе лелийтина вац хьо. Хьанал чоьнаш чохь Ӏайтина вац хьо. Хьоьгара хьайгара доьзал дӀабаьхча, хьуна ца хаьа иза. Хьан бац и доьзал, цара кхиош бу и. Тахана цӀахь дерг а иза ду, какая разница, дац? И хьайн доьзал хьо селхана вай вара дас вайна гайтина дара и шен доьзал муха хьанал царна кхио везаш ву. А вай а эца Ӏедале дӀа а делла ша дерг, Европехь деллахь, дӀаделла вай а, цӀахь делахь, дӀаделла вай а, вайна моьтту-кх вешан доьзале ваьш дайш ду. ТӀаккха доций хӀунда ца хаьа, тӀаккха и признать хӀунда ца до вай? А? Да ма дац вай. Да ма дац вай, дайш, да ма дац вай. Я наной дац вай. И гӀоле хир дарий теша вайн признать дича? Намного. Атта хир дарий теша? Лела а, даха а. Нийса боху. Ну, хӀун дан деза вай? И ма ца хаьа суна. ХӀун дича нийса хир дара? ТӀаккха хӀинца вайшиъ санна волу таг вац цуьнан хаттар, гуттара а хӀора дийнахь кхоллало хир ду иза, делахь хӀун дийр дара те хьуна, оцу хӀуманна тӀехь. Кхин хӀума ца карадо хьуна, хьайн адамалли тӀера ца ван, хӀумаш лело деза олий дац, хьайн дайша лелийна долу хӀуманна тӀера воха ца веза олий дац, и кхоллало я, эс тӀехь паргӀато йолу суна, суна кхин паргӀато ца карайо хӀуманна тӀехь дац, делахь хӀун дийр дара те аьлла дац, хӀора дийнахь кхоллуш ду иза, йиши бераш ду, веши бераш ду, уьш а бу, догӀа берш бу, гуттара а тезет ду вай, я больницехь бу уьш, я вайна ву, я дӀавуьжуш ву иза, я цхьаъ деш ду, гуттара тезетахь дохкуш ду, хӀун дийр дара те хӀокху тӀехь олий дац, иштта ойла кхолло, кхоллаелаш дац, и вешан хӀуманна тӀехь бай, юьхькӀам хир бац олий. Конечный итог, са иштта кхолло иза, тайп-тайпана кхолло хир ю-кх иза. Делахь, дика ду-кх сайн тахана, сайн нохчалли тӀехь суна юьхькӀам карош. Иза бай суна юьхькӀам болуш хӀума ца карадо-кх суна, ца карий-кх суна иза. ТӀаккха тахана эс тӀе товш со. Кхин цхьа агӀо ца карайо. ТӀем тевжар вара, цхьа хаза дика далахьара. Велис. Валла, аттам ца вели, васа ваш. Дала хан яхвела. ХӀумма дац, Дала мукъ лахь, кест шадерг хийцалур ду аьлла хета суна. Массо а вокху чохь вистхуьлуш волу вежарий буй, массарна веза вахана дела. Дала сий дойла, Дала аьтту лойла, могушалла лойла веза вахана дела. Дала барт цхьаъ бойла вай. Къамел дац, просто аса сайн цхьа Ӏовдал забар йина, может, неуместно сделал, цундела. Не надо на это обострять внимание. Кхетар сама забар я, значит, в общем, со ша ваги, цо дуьйцучун серьёзно чу вар, Ӏаш а юккъо иштта аьлча са, суна нийса ца хетар бакъ. ХӀуьтта гамма хӀума дац, серьёзно, вовши бехкаш даха. Вовши нисдеш ца лин, вовши тӀе а хуьйтуш, вовши лардеш. Дика ду, хӀокху чохь болу вай вежарий буй со ваша. Дика ду, хӀокху чохь болу вай вежарий, шаберш забарех хета, олучу хӀуманах хета. Дала бу хастам, хӀокху чохь лартӀахь нохчий вежарий хилар дуй, кхетам болуш. Забар хета, вистхуьлуш хенахь. Ну, вай нохчий хӀуманаш ду-кх уьш. Английский юмор бохуш цхьа хӀума ду, у нас есть чеченский юмор. Дукха серьёзный, дукха хала хӀуманаш ду вайн дӀадеанарг. Вай халифо Степан, саг вита. Нийса боху вахархочо, шен до, шен за крик души ца олу, даггара и ду цо боху, нислуьйш ву, вай независимость боху, шуьгара хӀумма а ца оьшу тхуна, тхой, тхаьш эр ду тхо аьлла, хила ма дай вайн тӀехь хила долу 300 эзар адам, уьш кхин сов хила а тарло. Эцу юкъе дӀа ца довлуш, лелаш ма дай вай, оццул мах охьа ма биллиний вай. КхоалгӀа дакъа къам латта бу ма дахийтиний вай, кегий, баккхий, зуда, берий, иштта со кхета цунах. Дала мукъ лахь, дера ду хӀара цхьана агӀор ду хӀара, ца дала йиш яц хӀара, оццул мах охьа а биллина. Суна ца хета сайн са деза даъ, эцу нахала деза ца хета суна, Делла дахь ца хета. Цара и дина, вай, вайга догӀург дан дезаш ду-кх, массара а каждичо. Цхьаьнга хӀумма а далур дац вай, массара а цхьацца бахьанаш лелийчарна дӀанислур ду и дуй. Эрна аьлла дац вай дайша, дукха титта неӀ елла-елла аьлла. Дала мукъ лахь. Цхьаннех зависим ма доцуш, Ӏийча тӀаккха. Цхьана а дуьгур дац вай бераш. Ӏехор дац, вай Ӏехдойтур дац. Иштта хир ду аьлла хета суна. ДӀанислур ду Дала мукъ лахь. Велис. Ну, и дӀанисда, каждый чо нис дош аьлла, ницкъала цхьацца дина хӀума дан дезаш ду. И ца дахь тӀаккха нислур дац кхин. Аса уггар хьалха кхечара, бисинчара, и хӀумаш вайна тӀехь ца леладайта. Кхана суна тӀе кхочур дац аьлла, цхьа гаранти яц, дуй. Велиса. И вай жима бераш дац цӀахь, уьш хьуьжаре лелийча, и Ӏарбой хӀуманаш Ӏамош хӀинца, жима ма ду уьш, 10 шо дергаш даже, 11 шо, 12 шо, иштта и подросткаш хьуьжаре лелийча, и Ӏарбой и хӀуманаш Ӏамош, Ӏамош, цхьа будущем ца гу суна иштта дӀагӀахь и Далла хӀума. ХӀунда аьлча школе ца лелийта цара, школе ца лелийтина, цу хьуьжаре лелийта цара уьш. ТӀаккха суна ца, тӀаккха мел ша цу маьждигехь, цу хьуьжарехь царна, и Ӏарбой хӀуманаш Ӏема, юха цӀахь шайн ден-ненега ладугӀучуха болу уьш, хӀунда аьлча шуна дика ца хаьа, шена дика хаьа бохуш. Юха и шайн да-нана Ӏамо болало уьш. Иштта суна ца хаьа, иштта дӀагӀахь дика хир дац иза. Мила анонимус, цигахь динан хӀуманна кхин кечйеш ма бац цара бераш, уьш валар дуй, цунна кечйеш бу уьш. Пхьарма цхьа масал даьлла ду, и Египетехь йолу и цивилизаци дӀа мо яьлла. После того, как они стали думать о загробной жизни. Вайнаш бу, рождаются на этот свет и сразу начинают думать о загробной жизни. ХӀокху чохь, хӀокху дуьнен тӀехь дерг ца леладо цара, дош ца хета царна. Цундела хьовш бу шайн бераш хьуьжаре даха. Да насрать, что на этой земле происходит. Самое главное, там в раю попасть. Бохуш кхетий, вот настолько мышление вайн нехан перевернуть йина оцу иза дино. И ду, амма бахьана кхин цхьа а бахьана дац. ДагадогӀу шуна цхьа кино «Белое солнце в пустыне»? Абдулла, я здесь бохуш, да, герз хуьлуш. Саид, ты откуда взялся? Стреляли бохуш, да? Цигахь цхьа сюжет хӀинца дагадеъна суна. Патима, хӀун дина, Гульчатай. Маса зуда яра эцу Абдул вари, мила вари? И Баша вари, Паша вари. У него тоже, по-моему, 11 жён было. Нет ли тут подоплёки какой-то в 60-х, 70-х годах? Цу хенахь пайхамаре санна, 11 зуда хила еза аьлла хиллий те? Может, евреи специально кто снял этот фильм? Муса, Дала гечдойла, дагавогӀу суна, Дудаев, который играл там красного командира. Что, баха, горе, весёлый мужик такой, дед. Цигахь мос нускал дара цо, Сухов вари, мила вара цо спасать беш. По-моему, 11 их было, этих жён. такой костюм, чтобы призывать на припеве песню. ХӀа, повторяться ца хуьлуш яра иза, юха ас дӀаэккхара иза. Может, цхьаъ вистхила лууш хир ву аьлла. Е, хӀинца цхьа ши кӀира хьалха дара де, максимум кхо кӀира кхин деана дацара. Со хоьттуш вара-кх шуьга иштта, суна цхьа Москвара хьабаьхкина бераш оха кхеттера, уьш Сири дӀабоьдуш бара, цхьаьнгахь зуда яра цуьнан, бер дара цуьнан, уьш дуккха а бара уьш, дуй, раз-разные квартирашкахь. Ну, со чу кхайкхинарш цхьа кхо-виъ вара. ТӀаккха со шуьга хоьттуш вара, шуна хӀума хаьий, мичахь бу, цхьанний хӀума ца хаьара таппа. ХӀинца цхьа маца мел хан ю хаьара, цунах чу ваьлла цхьамма олу, иштта Сирияхь нохчий бу боху, нах бу уьш олий. Ой, олий, хета суна. ХӀинца кхечахь хета суна, узбек нохчий вара, уйгур нохчий вара боху. И нохчий ву массо а метте юккъе ветташ дац, Сирияхь нах бу уьш веш ву бохуш. Юха вай цӀе яхийта буьлбелла нохчий къам дац цуьнан, цӀе яккхийта буьлбелла-кх уьш, дай. Шуна хаьий царах хӀума, уьш вроде бан ма бацара, хӀинца иза боьхалла юкъахь дац, нохчий цӀе яккха буьлбелла-кх уьш тхуна. Суна хезна-кх и. ХӀо чохь вара цхьаъ, нохчи ву бохуш, дуй, суна мила вара цхьаъ, цуьнан ник яра дац цхьаъ суна. Ну, вара хӀо чохь. Шуна дагавогӀуш хила там бу. Цо узбек вара, цхьаьнца ву элира, а хӀинца уйгур царна ву, массо а метте къаьмнашна юккъе нохчи ву-кх цара ветташ. И цхьа гал мел даьллачу меттехь, вай хи чу кхоьссина поплавок санна дӀагуттар хьаладовлуш ду. ХӀинца тӀап-аьлла байна бан бацара уьш, хӀинца дегӀанехь белларш денбелла санна, бийца буьлбелла-кх уьш нохчий. Шуна хаьий цунах хӀума, Велес? Нохчий, чеченцы — это бренд мировой. Хотим мы это или нет, но весь мир знает нас. К сожалению, в большей мере на нас разные, то, что нету, наклёпы разные на нас вешают, ярлыки. Ну, хӀокху дуьнен чохь чӀогӀа гӀар доллий дуьйцуш, хьажал узбекаш, хӀинца цхьа пример ялайо, кхуза гена воцчу со волчуьнгара гӀалахь цхьа накъост ву ша нохчи ву бохуш, дац? Иштта цхьа йойуш бухгалтеро телефон тоьхна, иштта-иштта нохчи ву кхузахь, шайн заводехь болх беш вуй-те хьуна. ЦӀе Серик, нохчи цӀе хуьлийла дац, скорее всего, это казах или, ну, короче, киргиз цхьаъ хир ву-кх Серик, Серик ву цӀе. ДӀавахана хьажа, хьавеана бутт дӀарчу бохуш, казах ву-кх. Стенгара ву, шадерг хаттар хаьттина, ахьа нохчи ву хӀунда олу хьо? Ша ца аьллера, цара шаьш элира, ца чечен аьлла. Ас тхан хьо нохчи ву ма аьлла аьлла, да? Хьо казах вуй, ву ша бах. Ас тхан хьо казах ву ала. Яхъечу ма, хьо нохчи ву ма ала. Цуьнгара кхана Ӏуьйранна цхьа хӀума даьлла, уже кличка дӀайогӀу чечен аьлла. Вот тебе элементарно на твой вопрос ответ. ХӀокху дуьненна массанхьа Сирия а ма аллара, дуьххьара дӀабахана кӀентий, Ӏехийна лебина дӀабахана, Дала къинхетам бойла царех. Дукха беш, дӀабойла уьш. Зударий бераш, бахана шайн зударша шайн бераш дакъаза бехи цара. Кегий нах цхьа боьхачу хӀумано Ӏеха а бина, тила бина. Шамера хьадаволлуш дуй, хӀун яздинарг, бин яздинарг. Валлахь, дац, хьан чуьра хьадаволлуш ду, хьайн чуьра, хьайн семья, хьайн доьзал. Эцарна догӀу дичахьана ваьлла-кх хьо. ТӀаккха махкана догӀу динарг хуьлу хьо, хьайн къомана догӀу динарг хуьлу хьо, если ты воспитаешь достойных детей, правильных, которые не будут законы нарушать, вайн нохчийн законаш ду дуьйцуш дерг. И ду-кх хьуна, хӀора боьрша стагана тӀехь дерг дуй, тӀедиллина боьрша стагана, зуда ю бохуш волу зудчунна тӀера и хӀума ду-кх хьан доьзал, правильное воспитание, именно в духе, как положено, вайн нохчийн хьекъалехь, гӀиллакхехь. ТӀаккха, если в каждой семье будут правильно воспитывать своих детей, и у нас и страна будет правильная. Бераш, это дети, это будущее, которое будет, и страна будет за ними. Потом ихние дети продолжат. Иштта хьадогӀуш ма дай. ХӀума дац тахана, ну, так получилось, что мы под гнётом находимся Российской империи. Иза хийцалур ду. Де ца лаьтта даиман. Де хийцало, дуьне хьийзаш ду бах, оказывается, земля вращается, и она не плоская, а круглая. Я до сих пор думал, что она плоская. Оказывается, нету ему ни конца, ни края. Иштта хӀума ду, шадерг лаьттар дац цхьана меттехь. Шадерг чекхдолу. За ночью приходит утро, рассвет. Иштта хӀума ду. Тахана ахьа ма бахара. Шишани, Шишани. Дала хӀаллакбойла шу, и цӀе кхиллинарш бу, и кхоьллинарш, и Шишани. Абу Саддам Шишани. Хьо вала хьайн деги, Абу Саддам Шишани. Абу, я йо, Абу. Кхин хӀун йира хьо, Абу ца хилла. Дес хила шу, баркалла ду. Аса йицйо цхьа случай. Хеш вуй со? Хеш ву, хеш ву. Со цхьа 22 шо хьалха хир ду-кх, иштта хир ду ма чух со. Со кхузе хьавеанчу хенахь цхьа накъост гина суна, со хьавеача, давай посмотрю я, цо ша хьадуьйцуш ду стаг, на очередного чеченца аьлла. Веана, цуьнан карийна ву со. ТӀаккха ван а веана, иштта хоьттуш ву соьга, ас ма-дарра дӀадуьйцуш ду, со нохчи ву аьлла. Хьо мила ву боху ас цуьнга, ша украинец ву боху. Ша стоматолог вара боху, шен семья цӀа а ю, уьш хьавало ваьлча вара ша аьлла. ТӀаккха иштта дӀадуьйцу, схьадуьйцу, ас уже дӀа а ца хийцара, цуьнан английский хаьара, суна ца хаьара. Со прямо, просто ма-дарра аьлча, дӀавижа дӀахецора ас, кхин дӀахоьцуш вацара ас, суна мотт ца гӀертар, оьшуш вара и дац. ХӀокху дерг хьал де хаьа. Йо, ахаре, иштта, хьо мила ву, со мила ву, ахь хӀун лелийна, ас хӀун лелийна бохуш, Ӏаш, хьа. Со просто кхин ма дац, ас спортзал чу лела, зарядка еш лела вара со дай. Ткъа цхьана дийнахь спортзал чу вахий тхойшиъ, спортзал чу ваханчу хенахь, цхьа чохь нах бу заниматься деш, до цхьа фитнес санна яра почти, ну, кхин цхьа йоккха яра-кх. ТӀаккха лаг тӀе зӀаьнаш а оьхкина, дисканаш хьалаевллаш, иштта эмаш деш бохкуш нах бара. Суна английский ца хаьара. ТӀаккха цхьа кӀант вара, цхьа гӀело вара, 40 килограмм хьала ца эбуш, иштта цхьа воллуш. Йо, и кӀант охьа ма йиллина, ас эсде кхин по пять диска диллина, 50 килограмма, сайн ма вара, сайн костюм, сайн мач, меллун тӀехь йолуш, белш тӀе а кхуссий, цхьа ког хьала а ойбий, ца йо приседание, зарядка шоьчу нах, ши куьг хьала а догӀуьйтий, ког хьала а бойта, иштта йора-кх оха. Йо, ас и ког хьала а бинчу хенахь, цхьаъ яй охьа йили ас, цо элира, теперь я верю тебе, аьлла, боху соьга. А что, ба, то, что ты всё рассказывал. Ша теша вацара, ба, иштта ахь дуьйцинчу хенахь. Йо, иштта ас цуьнга дӀавода ца бахара, бакъдерг эр ду ас, ас цуьнга ца бахара, но ас чӀогӀа бала хьегна ду, догахь сан мел дукха бу гӀан цӀахь бисина нах баха ас дац, эцу йоккха проблема юкъахь дуй. Иштта, йо, тӀаккха цо ша олу, ша дӀавоьду кхера аьлла, шена эхь хета, шена хьо, ша санна цхьа очередной нохчо ву моьттуш веана вара ша хьо волче хьажа. Иштта и олий, украинца баккъалла соьга хьакхо до шен карта дац, ас ца оьцу хьан, ца оьшу сан олий дуй, и ахча хьаоьцу карта дац и. И дӀавоьду кхера украинец дуй. Иштта украинец кхетта со. А вуьшта ма грузинаш, дагестанцаш дукха бара, вай нохчий ду аьлла, вай ду аьлла шаьш дац диноккха. Соьга 3000 ву алийра, цхьаьллиг цхьа нохчий вацара, 3000 юкъа. Иштта, вели со. ХӀинца иштта ойла йо-кх ас, хӀинца Сирехь цхьаъ-шиъ нохчий валахь, эццахь и дерриг къам бехдийр ду-кх цара дуй. Цо ойла езар делахь, ша бахьана долуш, ша къам бехдо-кх ша, дӀавала веза ша хӀокхуьнга аьлла, ле, кхин хилла. Иштта ойла езар аьлла хета суна цо. Шена тӀе камера ца ийза ваьлча. И цхьаъ гу цара гойтуш суна, ца хаьа, бакъ нохчо вац цара. Вели со.